では次3番いきます。じゃあまずこれ一緒にリピートして、出だしの、主語動詞、それから写真にないものは選ばない、ここは鉄則です。じゃあ行きましょう。Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A. A woman is arranging documents on a desk. はい。A woman is、その後は woman is の、じゃあ woman is の後ろ。じゃあそこをじゃあもう一度注目。B. A. A woman is arranging documents on a desk. A woman is arrange a document。意味は A woman is arrange a document。書類を、ね、そうですね。アレンジ、こう整理する。なので、女性は、書類を整理している。女性はこれ整理してますか？なんかしてませんね。じゃあこれ違うと。じゃあ B いきましょう。 B. A woman is leaning over a computer. はい。A woman is のじゃあ後ろもう一回。 C. Woman desk. B. A woman is leaning over a computer. A woman is leaning。そう。じゃあ leaning over。そう。leaning over a computer ですね。意味は leaning over a computer。lean というのはこれは体を前にこうね、身を乗り出すということです。で、over というのは超えるなので、この場合だとこうコンピューターをこう向かって、身を乗り出しているとかそんな意味に、なります。そうするとこれは違いますね。じゃあ次、じゃあもうこれ飛ばして C いきます。C. One man is pointing toward the door. はい。One man is じゃあ one man is の後ろいきましょう。 D. Man is C. computer. C. One man is pointing toward the door. One man is pointing。そう、pointing。ポイント分かります。ポイント。こう指を指すです。ポイント。と one man is pointing。そうすると、一人の男性は指を指しているところです。指指してますか？指してないね。じゃあこれも違うと。じゃあもうこれ D かなと。じゃあ D いきましょう。 D. One man is writing on a notepad. はい。One man is writing。そう。One man is writing。一人の男性は、書いている。じゃあ writing の後ろいきましょうか。 One D. The door. D. One man is writing on a notepad. One man is writing on a notepad。これノートですね。ノートにこう書いていると。そうすると一人の男性は書いてますね。じゃあこれが正解となります。はい、じゃあ次。